իմաստուն Հօր Յիսուս, դուք ինձ իմաստութիւն սպառիս խորհել եւ խօսել եւ գործել առաջուան ամենայն ժամանակ չարխաւոր բանից եւ գործոց, փրկեա զիս եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Ամէն։ Բարի երեկոյ, սիրելիներ։ Այսօրուան նիւթը շատ կարեւոր նիւթ է, ինչպէս ամէն շաբաթ ըլլայ Սուրբ Գիրքի նիւթը կարեւոր ըլլայ, այսօրուան նիւթն ալ նորէն կարեւոր է, պիտի խօսինք խաչին մասին։ Խաչ։ Քառաթեւ խաչ։ Խաչը քառաթեւ է, ունի չորս բաժիններ։ Triangle չէ, ոչ եռանկիւն է, ոչ քառակուսի է։ Քառաթեւ խաչ եւ հայկական խաչը։ Ուրեմն, առաջին հերթին, Կարօ Պետրոսեանը շատ աղօթք պատկերացաւ, կ'ուզեմ կարդալ։ Կ'ըսէ խաչին մասերը։ Խաչը կը կոչուի նաեւ սերակնաձեւ, որ կը նշանակէ ամէն կողմ նայող, տարածող։ Խաչը ամէն կողմ կը նայի, կը տարածուի։ Տեսա՞ծ էք։ Կը կոչուի սերակնաձեւ, հայերէն բառն է։ Անոր կը տրուի նաեւ, պիտի գանք, կենաց պահից սուրբ նշան։ Խաչին մասերը, առաջին բաժինը հոս թագն է։ Կը կոչուի խաչին վերի բաժինը։ Կեդրոնը ակն, թեւերը երկու կողմերը բազուկները կը խորհրդանշէ։ Բուն թագին վարի բաժինը, կեդրոնին վարը, իսկ ճաճանչքը Քրիստոսի ճառագայթող լոյսն է։ Սա, սիրելիներ, խաչ բառին արմատները, մի քանի բառեր կայ, որ մենք կ'ըսենք, կը կոչենք։ Առաջին հերթին խաչքաւոր կ'ըսենք։ Այն, որ ջրօրհնէքի արարողութեան միջոցին փոխան եկեղեցին կատարած նուէրի մը ստացած է խաչը բռնել, ատոր կ'ըսեն խաչքաւոր։ Խաչ համբոյր, եկեղեցւոյ գանձանակի մէջ ձգուած կամ քահանային տրուած դրամը, նուէրը, ասի նախապէս կար, խաչ համբոյրը։ Հիմա մեր երկիրը նախապէս կար, պնակ կը պտտցնէին, տէր հայրը ամսական չունէր։ Ինչ որ դրամ կը հաւաքուէր, տէր հայրին կու տային։ Բայց հիմա օրերը փոխուեցաւ, կեանքի սուղութիւն եղաւ, հիմա տէր հայրերը իրենք, ինչպէս հոս, հոն ալ ամսական ունեն։ Խաչբուռ, ցորենի հասկերէ կազմուած խաչ, գիւղացին զայն կը տանի տուն կամ կը նուիրէ գալի տիրոջը։ Դրան շեմքը խաչեր, երբ անձ մը երկար բացակայութենէն ետք տուն կը վերադառնայ, դրան շեմքին կը գծեն խաչ մը, գիտէք։ Յաճախ մատաղի արեամբ, կը նշանակէ բարի գալուստ սուրբ խաչի օրհնութեամբ։ Այսօր գիտէք, մեր երկիրները հոս չեմ գիտեր, մեր երկիրները որ մէկը տունը կար, նոր տուն կ'առնէ, ի՞նչ կ'ընես, ի՞նչ կ'ընեն ընդհանրապէս, խմոր ա կը դնեն խաչաձեւով, for example, մատաղի արեամբ եւ կը գծեն խաչաձեւ, այսինքն բարի գալուստ, ատ տունը ուղուրլու գայ մտնողին համար, ըլլայ ատիկա նոր հարսնեւորներուն կամ մէկը, որ նոր տուն կ'առնէ կամ հին տուն գնայ կ'առնէ, ատիկա խաչաձեւով խմորը կ'առնէ, մատաղի նշանով, այդպէս տուն կը մտնէ։ Բայց ինչո՞ւ խմոր կ'ըլլայ։ Խմոր ա կ'ըլլայ, խմոր, խաչաձեւով։ Ինչո՞ւ խմոր։ Խմորն ա, Քրիստոս ի՞նչ է, խմոր ի՞նչ է, հացի նշանն է, կեանքի հացն է, գիտցա՞ր։ Այո, իսկ վերջինն ալ լանջախաչ, որ տէր հայրերը կը դնեն, ատի ա քահանաներուն տրուած տիտղոսն է։ Ուրեմն, պիտի տեսնենք խաչը։ Բոլորս ալ գիտենք, թէ Հռոմէական կայսրութենէն ժամանակամիջոցին, առաջին դարերուն, խաչը այդ օրերուն որեւէ մէկ ոճրագործ մը, եթէ ոճիր կ'ընէր, մարդ կը սպաննէր, միակ ձեւը չարչարանքի խաչի վրայ կը խաչէին, մի քանի օրուայ մէջ այդ ոճրագործը կը մահանար։ Ասի առաջին դարերուն եղած էր։ Նախատինքի, մահացնելու տախտակէ գործիք մըն էր առաջին դարերուն։ Ուրեմն, խաչը ի՞նչ է ներկայիս։ Խաչը ներկայիս Քրիստոսով եղաւ հաւատքի, յոյսի, յաղթանակի եւ փրկութեան նշան, որովհետեւ բոլորս ալ գիտենք, Քրիստոսի գալով Աստուած իր միածին որդին ղրկեց աշխարհ, խաչին վրայ իր սուրբ արիւնով թափելը, խաչը իր իմաստը փոխեց։ Եւ զոր օրինակ, եթէ այսօր Քրիստոս խաչին վրայ իր սուրբ արիւնը չթափէր, մենք այսօր խաչը պիտի չպաշտէինք։ Հաւանաբար ուրիշ մահով կը մեռնէր, բայց ինքը ուզեց խաչին վրայ իր սուրբ արիւնը թափել, Գողգոթայի լերան վրայ, բարձունքին վրայ, ըսել ուզելով թէ մարդկութիւն այդքան որ սիրեց, ինչպէս որ Աստուած իր միածին որդին սիրեց, Յիսուս Քրիստոսը մարդկութիւն սիրելով եկաւ, մասնաւոր այդ իմաստը փոխելու, փոխան այդ աւազակները, ոճրագործները խաչին վրայ թաղելով, իրմով այդ խաչափայտը, կենաց փայտը ստացաւ փրկագործութեան, նուիրագործութեան աղբիւր, իմաստը։ Մենք այս օրերուն կ'ըսենք, մենք կ'ըսենք, անձնապէս, մենք, եթէ Քրիստոս խաչի վրայ չթաղուէր, չչարչարուէր, մենք խաչը պիտի չպաշտէինք։ Մենք խաչապաշտ ենք, խաչակիր ենք։ Բայց մենք Քրիստոսի վրայ խաչուելով է, որ մենք խաչը պաշտենք։ Առանց Քրիստոսի խաչի իմաստ չունի, այդպէս չէ՞։ Ուրեմն բուն գառնուկը, զոհը Քրիստոս է։ Եւ բոլորդ ալ գիտէք հիմա, տարբերութիւն կայ, Յակոբն ալ գիտէ։ Օրինակ, կաթողիկէ եկեղեցին Քրիստոսը կը դնեն, վրան կը դնեն։ Մենք միայն խաչը կը դնենք։ Իրենք կը պատկերացնեն, ճիշդ է, իրենց օրէնքն ալ շտակ, այն մարդ իրենց օրէնք ունեն։ Գիտեն, որ մենք Քրիստոս խաչի վրայ թաղուեցաւ, խաչուեցաւ, Քրիստոսի այդ մետաղէ բանը կը դնեն, բայց մենք միայն խաչը կը դնենք։ Տարբերութիւնը նորմալ է։ Մենք խաչը դնելով, ըստ Քրիստոս նորէն փառաբանած կ'ըլլանք, իսկ կաթողիկէ եկեղեցին ալ Քրիստոսի այդ արձանը դնելով, նոյնպէս արդէն ըստ Քրիստոս փառաբանած կ'ըլլանք։ Ուրեմն, Քրիստոսի գալով դժոխքի այդ ճամբան Քրիստոս եկաւ խորտակեց եւ ըսել ուզեց հաւատացեալներուն, թէ ես եկայ երկնքի դրախտի արքայութեան դուռը բառնալու եւ ձեզ բոլորդ հրաւիրելու Աստուծոյ արքայութենէն ներս մտնելու։ Ինչպէս որ աւազակին ըսաւ, աւազակը իր կեանքի մէջ ամէն աւազակ էր, ի՞նչ ըսաւ, ըսաւ՝ այսօր դուն հետս պիտի ըլլաս երկնքի արքայութեան մէջ, ահաւասիկ կը տեսնէք։ Մարդ իր կեանքի տեւողութեան ամէն ինչ կ'ընէ, վերջաւորութեան կը խոստովանի, Աստուած բան կ'ընէ։ Հակառակն ալ կայ։ Մարդիկ կեանքի մէջ լաւ կ'ըլլան, վերջաւորութեան, եւ Սուրբ Հոգին կայ, ես վերջացաւ, դժոխքի մէջ գացիր։ Երկու տեսակ կայ։ Ուրեմն ատոր համար մենք միշտ կ'ըսենք, ես ալ կ'ըսեմ, Յակոբն ալ կ'ըսեմ, եւ միշտ պիտի ըսենք, մինչեւ որ մեր գլուխը գլխատուի այլեւս, Յովհաննէս Մկրտիչի պէս ըլլայ։ Եկեղեցի պիտի գանք, ոչ թէ միայն եկեղեցի, Սուրբ Գրայս հերթութեան ներկայ պիտի ըլլանք։ Ամէն կիրակի պիտի ըսենք ասիկա։ Մեր գործը, սիրելիներ, ամէն տեղ դժուար է կեանքը, բայց աստեղ ալ աւելի դիւրին է։ 6 օր կ'աշխատիս, կիրակի 11-ին պատարագ։ Մեր երկիրը 11-ին կը վերջանայ պատարագը։ 11։ Ժամը 6:30-ին եկեղեցի կ'իջնէ, 7-ին կը սկսի մինչեւ ժամը 1։ Դեռ morning service չեն ըներ որ, դեռ ատոնք անեն նէ, ժողովուրդը ոտքեր վեր կը տանեն։ Ինչ երկար պիտի ձեր պատարագ, այդպէս չէ՞ մը։ Հիմա 1:30 ժամին կը վերջացնենք որ։ Morning service-ն է 4 ժամ կը տեւէ։ Ուրեմն, սիրելիներ, հաւատքով, երկիւղածութեամբ, հոս-հոն երթալու հաճոյքներով, ուրիշ տեղ երթալու, եկեղեցի գալով պիտի աղօթենք, ծնկաչոք, կեդրոնանանք, ըսի սանէ վազ պիտի անցնենք, մանր մունր հարցերէն, ասի իրաւ, ադարականը, կեդրոնացում, աղօթք, միմիայն աղօթք, Քրիստոսը պիտի պաշտենք, խաչը երկիւղածութեամբ պիտի ընդունենք, որովհետեւ այս օրերուն Քրիստոսի խաչը փրկութեան, յոյսի ճամբան է։ Բոլորդ ալ գիտէք, մեր նախածնողները Ադամ եւ Եւան եկան, իրենց անհնազանդութեան պատճառով մարդ արարածը մենք զրկուեցանք դրախտային փափկութենէն, եւ ատոր համար Քրիստոս իր գալով պատռեց այդ անհնազանդութիւնը, այդ պատնէշը, որպէսզի մենք կարենանք Աստուծոյ արքայութենէն ներս սիրայօժար, գրկաբաց, սրտբաց մեր Տէրը մեզ ընդունի։ Քրիստոս խաչին վրայ ցոյց տուաւ իր գութը, սէրը, ողորմածութիւնը, ներողամտութիւնը մարդ արարածին հանդէպ։ Դուք շատ լաւ գիտէք։ Վերջերս Passion-ն ալ դիտած էք, Մել Գիբսոն եւ այլն։ Ահաւասիկ կը տեսնէք, թէ այդ Passion-ի մէջը Մել Գիբսոնը որ դիտած էք, այդ որքան չարչարանք կայ, Դեռ ատկէ աւելի Յիսուս Քրիստոս չարչարուած է, կը հաւատա՞ք որ։ Ատկէ աւելի չարչարուած է։ Ահաւասիկ կը տեսնէք որ խաչ կրելը, մենք այսօր հայ ժողովուրդը կ'ըսենք, առաջին քրիստոնեայ ժողովուրդն ենք, խաչակիր ենք, Քրիստոս խաչը կրենք, բայց ձեւական կրենք որ, կամ մեր կուրծքերուն վրայ կը դնենք որ, ես քրիստոնեայ եմ, այդպէս չէ։ Չարչարանք, տառապանք, նեղութիւն կրող մարդը Քրիստոսի կը հետեւի։ Ամէն բանի մէջ, սիրելի, դժուար կեանքի մէջ, փշոտ ճամբուն վերջը յաղթանակի յոյսի ճամբան է։ Ամէն։ Առանց դժուարութեան բան մը չկայ։ Ամէն։ Մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը չարչարուեցաւ։ Չարչարանքը մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի ոեւէ մէկը չտեսաւ։ Մէկը թող չըսէ, ես կը չարչարուիմ կեանքիս մէջ։ Մենք բան մը չենք չարչարուիր։ Մեր չարչարանքը դեռ բան մը չէ, Ցոլի, Հրամէ։ Ներողութիւն, Քրիստոսի, ես այստեղ միշտ աս հարցումը, Յիսուս 3 տարուան մէջ առաքելութեան ընթացքին առաքելութիւններ ունեցաւ, բայց մենք, որպէս անհատներ, մենք ամէն օր կը չարչարուինք։ Կրնա՞ս անի ինծի բացատրել, Տէր Արա։ Ամէն օր ի՞նչ տեսակ չարչարութիւն, նիւթական դժուարութիւն։ Ամէն ինչով։ Ամէն ինչով։ Ամէն ինչով։ Հիմա քեզի հարցում ունիմ։ Տէրը երեք, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս 3 տարի չարչարուեցաւ, ժողովուրդին Տէրն ալ քաշեց, բայց դուն ունեցիր որ այսօր մեր միածին Տէր Յիսուս Քրիստոսը երկնքէն, դուն ինչպէս օրական չարչարուիս կոր, ինք օրական կը տառապի կոր մեր սխալներովը։ Հա։ Ինչ սխալ կ'ընենք կոր, մեր Տէրը երկնքէն ինքն ալ կու լայ կոր, որով մեր տառապանքը, չարչարանքը տեսնէ կոր։ Ահա։ Ուրեմն, Յիսուս ինչ ըսաւ, բոլորդ ալ գիտէք, կարեւոր խօսքը, շատ գեղեցիկ խօսքն է աս։ Մատթէոս 10-րդ, 38-րդ համարը։ Եթէ մէկը, կ'ըսէ, իմ ետեւէս կ'ուզէ գալ, թող իր անձը ուրանայ եւ իր անձը, իր խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ։ Ահաւասիկ կը տեսնենք, իր անձը պիտի ուրանայ եւ իմ ետեւէս գայ։ Ուրեմն, մեր մեծ վարդապետը, ախոյեանը, ռահվիրանը, ամենասուրբ, ամենագէտ, արարիչը, մեր Տէր Աստուածը, միակ ուժը երկրի եւ երկրի վրայ, պիտի գիտնանք, ոչ թէ միայն երկնքի, երկրի եւ երկնքի վրայ իրեն հետեւելու համար, իր աշակերտ դառնալու համար, պաշտօնեայ դառնալու համար, պէտք է որ մենք մեր հաճոյքներէն, ցանկութիւններէն խուսափինք այլեւս։ Խոյս տանք այդ մոլութիւններէն, ցանկութիւններէն, հաճոյքներէն, այստեղ այնտեղ երթալէ եւ կեդրոնանանք միմիայն հոգի փրկութեան համար, ապաշխարութիւն, աղօթք, խոստովանանք, մենք զմեզ քննելու, շատ անգամ Յակոբն ալ ըսած է, եւ կը կրկնէ, ես փոխուեցայ, կ'ըսէ Տէրը, ես ալ իրեն պէս է, մենք ալ փոխուեցանք։ Մարդ արարած երբ որ կը փոխուի, հոգեպէս Աստուծոյ փառք կու տայ։ Բայց մարդիկ այս օրերուն գիտնալով հանդերձ չեն փոխուիր։ Կը կարծեն իրենց ճամբան շիտակ է, դեռ կը քալեն, կը քալեն, կը քալեն, կը քալեն։ Բայց վաղը թող կեդրոնան, թող ըսեն, ի՞նչ կ'ընեմ կոր։ Արդեօք ո՞ւր կ'երթամ կոր։ Կեանքս ո՞ւր կը մսխեմ կոր, ուրիշին հետ ինչո՞ւ կ'երթամ կոր, ընտանիք ունիմ, ինչո՞ւ ընտանիքիս պիտի չհետեւիմ, զաւակներուս ինչո՞ւ այդ դաստիարակութիւնը պիտի չտամ, դեռ քիչ առաջ խօսէինք կոր, այս Ամերիկայի կեանքի մէջ օրական ինչ բաներ կայ, մեր երկիրը տարբեր, հոս տարբեր, զաւակներու այդ գուրգուրանքը հետեւողական պիտի ըլլայ, պիտի շարունակես հետեւիլ զաւակներուդ, ուր կ'երթայ, ուր չկայ, ահաւասիկ դժուարութիւնները կը տեսնենք, ասոնք քրիստոնէական մեր տառապանքներն են։ Զանազան աղանդները կը տեսնենք, որ հոս հոն մտած են, կու գան մեր այդ քրիստոնէական բոյնը խափանելու, աղտոտելու, հարուածելու։ Ուրեմն, սիրելիներ, իւրաքանչիւր քրիստոնեայ հաւատացեալ պէտք է որ առաջին հերթին համբերութեամբ, միշտ համբերութեամբ պէտք է դիմագրաւէ ամէն դժուար գործ։ Եթէ կը համբերես, ինչպէս որ գիտենք, կ'ըսեն, համբերութիւնը կեանք է։ Եկեղեցի պիտի գանք ոչ թէ ինձ համար, Տէր Հայրէն նեղուած եմ, Յակոբէն նեղուած եմ, Գոգոյէն նեղուած եմ, Գրեգէն նեղուած եմ, հոգաբարձէն։ Մէկը միւս աս բաները, աս բանը դուրս պիտի նետեմ։ Ականջիս պիտի գոցենք, դուրս պիտի նետենք, պիտի գանք, պիտի աղօթենք, պիտի երթանք։ Աստուծոյ համար, աս բաները եթէ մենք ըսենք մեր անձին համար, Աստուած, հաւատացէք, կը նեղանայ։ Կիրակի օր եթէ, հաւատացէք, հաւատացեալները եթէ եկեղեցւոյ մէջ չըլլայ, Աստուած կը նեղանայ, կը նեղուի, սիրելիներ։ Ես չեմ խօսողը, Աստուած կը նեղանայ, հաւատացէք։ Եկեղեցին քարեղէն շէնքը չէ, Տիրոջ հոգին, շունչը միշտ ներկայ պիտի ըլլայ։ Միայն նեղութեան ատեն պիտի չաղօթենք, ով Տէր, ինծի ասին չտուր, ատին չտուր։ Այլ ուրախութեան, երջանկութեան ատենը մեր Տէրը պիտի մեր շրթներուն մէջ ըլլայ, ով Տէր, ամէն առաւօտ, ամէն իրիկուն, որ մէկ քայլի մէջ պիտի խաչակնքենք, պիտի աղօթենք։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, կ'ըսէ, ինծի համար, կ'ըսէ, պարծանք, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը, իր համար թէ Քրիստոսի խաչը եւ անոր գծած ճամբուն հետեւիլը։ Քաւ լիցի, կ'ըսէ, որ ես պարծենալու ուրիշ բան մը ունենամ, քան մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի խաչը միայն։ Գաղատացի 6-րդ 14-րդ գլխուն։ Ուրեմն, շատ լաւ գիտէք, Հռոմեան կայսրութեան ատենը հրեայ ռաբբիները, ոչ հեթանոսները, հեթանոսները, որոնք Մովսէեան օրէնքներուն կը հետեւին, կը պահին, եւ ինչ այդ Մովսէեան օրէնքները լաւապէս կը սերտէին, կը պահպանէին եւ անհրաժեշտութիւն կու տային, բայց ո՞ւր մնաց թէ Քրիստոսի խաչը, որ ինք իր ուսը առնելով շալկած, այդ իմաստը, խաչը շալկելը, այդ ծանրութիւնը, հաւանաբար այդ օրերուն մի քանի թոն էր, տեսէք, այդ ծանրութիւնը ժողովուրդին մեղքի լուծն է։ Իմաստը ատ է, համայն մարդկութեան մեղքը իր կռնակին վրայ առած Գողգոթա բարձրաւ։ Դիւրին չէ այս օդուն, այդ է 100 քիլօ ես, 500 քիլօ կրնա՞ս շալկել։ You can't։ Ո՞ւր մնաց բոլոր ժողովուրդին տառապանքը, նեղութիւնը, մեղքը իր ուսը առնելով, կռնակը առնելով լեռ բարձրացաւ։ Ահաւասիկ կը տեսնենք ինչ պատկերացում։ Այս օրերուն ոեւէ մէկուն ըսենք նէ այս ճշմարտութիւնը ընելու համար, ով մեզմէ կորովաբար, քաջաբար կ'ըսէ՝ «Ես կ'ընեմ այդ գործը», վստահաբար կը մերժենք, չենք կրնար, կարող չենք, չենք կրնար այդ դիմադրութիւնը ցոյց տալ։ Մատենի սեպենք պատրին, տան վրայ կ'ըլլանք մենք, օ, հիւանդանոց եւ այլն, ո՞ւր մնաց տառապանքը, չարչարանքը։ Քրիստոսի տառապանքը, չարչարանքը մէկը չտեսաւ սիրելիներ, ոչ ալ կը տեսնէ։ Ի՞նչ կը նշանակէ, կ'ըսէ Առաջին Կորնթացիս 18-րդ գլուխուն մէջ։ Խաչին ճառը, կ'ըսէ, կորսուածներու համար յիմարութիւն է, կ'ըսէ, իսկ մեզի փրկուածներուս համար Աստուծոյ զօրութիւն։ Դժբախտաբար այս օրերուն Քրիստոսի կրած չարչարանքներուն, տառապանքներուն հետեւող մարդիկ, որոնք անմիտ են, անգէտ են, կ'ըսեն, յիմարութիւն է, կ'ըսեն այս բանը։ Բայց իրենք իրենց մարմնական ցանկութիւնը, իրենց հաճոյքը աւելի կարեւոր նկատելով, կ'ըսեն այդ բաները այլեւս պարապ են։ Ինձ համար անիմաստ է, յիմարութիւն է, կ'ըսեն։ Բայց այդտեղ կը տեսնենք, թէ հաւատացեալը քրիստոնէութեան համար խաչին ճառը, որ կ'ըսէ քարոզութեան մէջ, կ'ըմբռնեն խաչին վրայ Քրիստոսի կրած չարչարանքը, անոր առջեւ կը խոնարհին եւ կը խոստովանին իրենց ամբողջ մեղքերը, Քրիստոսի հետ կը հաղորդակցութեան մէջ գտնուին եւ իր խաղաղութիւնը կ'առնեն Տիրոջմէ, կը զօրանան հոգիով, սրտով եւ կը պտղաբերի իրենց առաքինի կեանքը, կը դառնան աստուածահաճոյ կեանք կը վարեն եւ Աստուծոյ կողմէ իրենց շնորհքը կը բազմապատկուի այս անգամ Տիրոջ շնորհքներով եւ այդ բոլորը յոյսով կը սպասեն այն մեծ օրուան երկնքի վերեւ եւ նախ տեսնելու խաչի լուսեղէն նշանը, որն է մեր Տէրը իր զօրութեամբ եւ փառքով։ Մահուան, կ'ըսէ, անարգ գործիք եղող խաչը Քրիստոսի արեան հեղումովը ի՞նչ ստորոգել ստացաւ։ Ուրեմն Քրիստոս խաչին վրայ ելլելով իր սուրբ արիւն թափեց, այստեղ վեց բաժանումներ ըրած եմ, որ խաչին իմաստը, խաչ ըսելով ի՞նչ կը հասկնանք։ Առաջին հերթին խաչը, խաչի նշանակութիւնը, եթէ կ'ուզէք գրեցէք, խաչ ի՞նչ կը նշանակէ։ Խաչը իմաստ առաջինը, կ'ըսենք նշան տէրունեան, նշան յաղթութեան, աստուածային սուրբ նշան, փրկութեան նշան, կնիք տէրունեան։ Ահա ինչ գեղեցիկ խօսք, կը տեսնէք որ փրկութիւն, յաղթութիւն, սուրբ նշան, կնիքը Քրիստոսի, որովհետեւ Քրիստոսի սուրբ արիւնը թափելը, իր թափած այդ արիւնը նոր ուխտի նշան է։ Գիտէք, Քրիստոս եկաւ հին ուխտը չվերցուց, այլ հին ուխտը շարունակելու եկաւ, այդ մարգարէական թուղթերը շարունակելու եկաւ եւ իրմով նոր ճամբայ բացուեցաւ, նոր ուխտը մէջտեղ ելաւ, երեւան եկաւ, եւ այս անգամ Քրիստոսը ճզմեց չարին, սատանային գլուխը ճզմելով այս անգամ, որովհետեւ մարդ արարածը մեղքի գերութեան մէջ կը տառապէր, այս անգամ Քրիստոսի սուրբ արիւնը եկաւ փրկելու մարդկութիւնը։ Երկրորդ, կ'ըսենք փայտ կենաց կենսատու գաւազան։ Ինչպէս որ Ադամ Եւա իրենք անհնազանդութեան պատճառով վտարուեցան, եւ այդ պատճառով կը տեսնենք Քրիստոս, Քրիստոսի խաչը եղաւ պտղալից, ծլարձակող այն պտուղը, որ այս անգամ մեզ եկաւ այդ մեղքի տաժանքէն, կապանքներէն մեզի վերակենդանացնելու, վերանորոգելու եւ ըսելու, թէ ես հոս եմ։ Երրորդ, սեղան կ'ըսենք, խաչը իմաստ ունի, կ'ըսենք սեղան սրբութեան, աթոռ տէրունեան, ընդունարան անքննելի խորհրդոյն, բանալի արքայութեան, սանդուխտ իմանալի։ Որովհետեւ խաչը դարձաւ Քրիստոսի համար, բոլորս ալ պէտք է գիտնանք, զոհասեղանն է։ Տէրը խաչին վրայ բարձրացաւ, իր սուրբ արիւնը թափեց եւ այդտեղ ներկայացուեցաւ, ներկայութիւն ինքը տուաւ, ճամբայ բացաւ մեղաւոր մարդուն եւ Աստուծոյ միջեւ, հաշտութեան ճամբան, յարաբերութեան, հաղորդութեան ճամբան մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի խաչելութեամբ եղաւ։ Չորրորդ, լուսածին գերապանծ նշան, լուսատու տիեզերաց։ Խաչը ուրեմն ամէն կողմ ցոլացուց իրեն վրայ բարձրացող աշխարհի լոյսին փայլքը։ Կը տեսնենք ճառագայթները, ասոնք Քրիստոսի ճառագայթներն են, որոնք սփռուեցան, տարածուեցան ամէն տեղ։ Հեթանոս, ոչ հեթանոս, քրիստոնեայ եւ ոչ քրիստոնեայ, համայն մարդկութեան։ Խտրութիւն երբեք չդրաւ մեր Տէրը։ Խտրութիւն դնողը միայն մենք ենք, մարդ արարածն է, դժբախտաբար։ Խտրութիւն կը դնենք հարուստ, աղքատ վիճակին համար։ Ասիկա դրամ տուաւ, ասիկա դրամ չէ, լաւ մարդ չէ, for example, այսպիսի բաներ կ'ըլլայ դժբախտաբար։ Մէկը քեզի լաւ պատուել է, ինքը լաւ է։ Առաջին լաւ կը պատուէ, երկրորդ լաւ չի պատուեր, ասիկա լաւ չէ կ'ըսէ, for example։ Այդպէս կ'ըլլայ, դժբախտաբար։ Բիզնես եղած է, երկիրը բիզնես եղած է, բիզնեսի վերածուած է։ Հինգերորդ, զէն յաղթութեան, զէն անպարտելի գաւազան զօրութեան։ Մեր Տէրը իր խաչով յաղթեց, ինչպէս որ ըսի, սատանային, չարին, եւ այդ յաղթութիւնը կը շնորհէ հաւատացեալներուն։ Ահաւասիկ իրմով, երբ որ ինք ճզմեց սատանայի գլուխը, մեզի առիթ տուաւ, ճամբայ տուաւ այս անգամ, որպէս հաւատացեալները այլեւս գիտնան, թէ իրենք յաղթութեան, սիրոյ, ողորմածութեան ճամբայէն պիտի քալեն։ Վեցերորդ, վէմ պատուական, վէմ հաւատոյ, աշտարակ հզօր, պարիսպ ամրութեան։ Մեր Տէրը, սիրելիներ, բոլորս ալ գիտենք, ինչպէս Գողգոթայի վրայ խաչուեցաւ, խաչը որպէս խորհրդանիշ, այս օրերուն ոչ մէկ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցի կը տեսնէք, աշխարհացրիւ Հայաստանէն, Սփիւռքէն սկսեալ կը տեսնէք գմբէթին վրայ խաչի նշանը կայ։ Ահաւասիկ այդ գմբէթի վրայ խաչի նշանը Գողգոթայի նշանն է։ Մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը այդ բարձունքը, գմբէթին այդ բարձրութիւնը Գողգոթան կը խորհրդանշէ։ Եւ խաչը այդպէս մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը ինք ներկայ է։ Եւ այդ գմբէթէն, ըլլայ գմբէթէն, ըլլայ եկեղեցւոյ խորանէն, ինք կը դիտէ մեզ ամէն վայրկեան, ամէն ժամ, եւ իր այդ նայուածքը, հայեացքը արեւու նման ամէնուն վրայ կը պտտի։ Չար սատանան, թէեւ կ'ըսենք, մռնչող է, կ'ըսէ, առիւծի նման, կը պտտի, Ուրեմն չար սատանան մռնչող է, կ'ըսէ, առիւծի նման է սատանան, որ կ'ուզէ կը պտտի եւ կ'ուզէ հաւատացեալ ժողովուրդին կեանքին մէջ փոխանակ լաւ սերմեր ցանելու կ'ուզէ փշեղէն փուշ ցանել եւ կ'ուզէ մեզ հեռացնել մեզմէ եւ Տիրոջ այդ ճամբան փակել։ Բայց երբեք չարը, այդ սատանան պիտի գիտնանք, թէ խաչի զօրութենէն կը վախնայ։ Այս օրերուն բոլորիս հետ վստահաբար եղած է։ Եթէ որեւէ մէկ երազ տեսած ըլլանք, որեւէ մէկ դէպք, բան մը ըլլայ, հաւատացէք, որ խաչը կը հանես, ամէն բան կ'անյայտանայ, որովհետեւ սատանան, որ չարն է, խաչի զօրութեան, այդ խաչի օրհնութենէն կը վախնայ, կը խուսափի։ Եօթներորդ, կ'ըսէ Կարապետ Փրկչին երկրորդ գալստեան։ Լուսափայլ Սուրբ Խաչի նշանը, որ ըսինք, ճառագայթող արեւու նման, կ'երեւի երկինքի վերեւ աւետելու համար Քրիստոսի երկրորդ գալուստը, Քրիստոսի երկրորդ գալուստը կ'աւետէ խաչը, սիրելիներ։ Եւ ապա կը յայտնուի Որդի մարդուն Յիսուս Քրիստոսը իր Հօրը փառքով։ Ինչպէս որ գիտէք բոլորս ալ, Յիսուս Քրիստոս թէ Աստուած էր եւ թէ մարդ էր, միեւնոյն ատեն։ Բայց երբ որ բան մը կատարէր, կ'ըսէր. «Ով Տէր, իմ կամքս թող չըլլայ, այլ քու կամքդ թող ըլլայ»։ Մենք ալ որպէս զաւակներ, հայրեր, պէտք է մենք ալ մեր կարգին, մեր հայրերուն, նախահայրերուն կամքն ալ տեսնենք, ըսենք, օրինակը դառնանք Քրիստոսի եւ Աստուծոյ։ Կը տեսնենք այս օրերուն, անցեալ պզտիկներուն ալ բացատրեցի, օրինակ, շաբաթադպրոցին, կը խաչակնքեն, այն մէկը տեսակ մը խաչակնքէ։ Երեք մատ չէ, չորս մատ, հանուն Հօր կ'ըսէ, ձախը ընէ, որովհետեւ աջ կ'ընէ, չեն գիտեր, պզտիկներուն կը բացատրես։ Օրինակ, պարզ բան մը, երրորդութիւն է, Հայր, Որդի, Հոգի երրորդութիւն է, անբաժանելի։ Ասոնք մէկ են։ Հանուն Հօրը կ'ըսենք, երկինք, երկիր, երկինքէն երկիր իջաւ մեր Տէրը։ Ձախակողմեանը մեղաւորներուն վայրն է։ Աջակողմեան երկնքի արքայութեան դուռն է, թագաւորութիւնը, ամէն։ Ահաւասիկ երրորդութիւն, պիտի չմոռնանք։ Երեք մատով պիտի ընենք։ Մէկ մատով պիտի չընենք, չորս մատով կ'ընեն շատեր։ Ինք մէկ, մեր եկեղեցին երրորդութիւն, Հայր, Որդի եւ Հոգի, երրորդութիւն անբաժանելի։ Մկրտութեան ատեն ալ կ'երգեն. «Երրորդութիւն անբաժանելի եւ երկնային զօրութիւն»։ Ուրեմն երրորդութիւնը անբաժանելի է, մէկ է, չենք կրնար իրարմէ զատել։ Կաթոլիկները հինգ մատով կ'ընեն, վէրքերուն համար, հինգ։ Այո։ Յետոյ ուրիշ բան ըսեմ, չորս աւետարանէն, օրինակ, ինչ գեղեցիկ պատկերացում կայ։ Չորս մասեր կայ։ Այս չորս մասը կը խորհրդանշէ չորս աւետարանիչները. Յովհաննէս, Մարկոս, Ղուկաս, ահաւասիկ, չորս։ Անդաստան, այս կիրակի նոր անդաստան պիտի ընենք, Խաչվերաց է, ռեհան օրհնութիւն կայ։ Հիւսիս, հարաւ, արեւելք, արեւմուտք, տեսա՞ք։ Ինչո՞ւ եռաձեւ չէր։ Ինչո՞ւ երեք, ինչո՞ւ չորս, կրնար երեքով ըլլալ։ Կրնար մէկ ըլլալ, ծառի։ Ահաւասիկ իմաստը տեսնենք։ Աւետարանիչներու իմաստը։ Հարաւ, հիւսիս, արեւելք, արեւմուտք։ Եթէ Վարք Սրբոց գիրքը կարդաք, ատոր մէջ կը տեսնէք մեր սուրբերը խաչուած են գլուխնին վար, ոտքերնին վար, այո, շեղակի, Վարք Սրբոցը ձեզի կը բերեմ, օրինակ, սուրբերը, մէկը շեղակի թաղուած, մէկուն թեւը վեր, միւսին ոտքը վար, զանազան չարչարանքներու տեսակները, սիրելիներ, որովհետեւ անոնք հաւատացին Քրիստոսի։ Այս օրերուն որ դուն արդարութիւնը, ճշմարտութիւնը քարոզես, ուր որ ըլլաս, պիտի քարկոծուիս, ուզես չուզես։ Մածունը ճերմակ է, չես գիտեր ճերմակ է։ Մարդոց պիտի ըսես սեւ է, յա, բան, ճերմակը սեւ կ'ըլլայ մը, վերջացաւ, սեւ է պիտի ըսես։ Որ ուրախանայ։ Այդպէս է դժբախտաբար։ Հաւկիթի մէջ մազ կը փնտռեն, օրինակ։ Իրենց սխալը չեն տեսներ, հաւկիթի մէջ մազը կը փնտռեն, մազ, մազ, you know, մազ։ Նախ դուն քեզի կրթէ, սխալը տես, յետոյ եկուր ուրիշին սխալ պատմէ։ Ճշմարտութիւնը չենք կրնար ծածկել, խափանել, իրականութիւն կայ, պիտի ըսուի։ Իրականութենէն չենք կրնար խուսափիլ, սիրելիներ։ Բայց եթէ ձեւական կերպով կեղծաւորութեամբ պիտի ընենք, ատիկա մեր գիտնալիքն է։ Ատոր վարձքը դժոխք է, երկրի արքայութիւն չէ։ Ինչո՞ւ համար կ'ըսէ, Սուրբ Խաչին առջեւ կը խոնարհինք, կ'երկրպագենք։ Հիմա մենք կու գանք եկեղեցի, խոստովանանքի ատենը, Տէր հայր որ խոստովանանք կ'ընէ, Տէր հայրին առջեւ չենք ծունկի գար մենք։ Շատ լաւ գիտէ։ Ես ներկայացուցիչ եմ, ես դեսպան եմ, ես ասել, ես մեղաւոր մարդ եմ։ Կատարեալ չեմ ես, բայց կատարելութեան կը ձգտիմ։ Բոլորս ալ սխալական ենք, ծունկի կու գանք, ես ներկայացուցիչ եմ Աստուծոյ։ Հայր Սուրբը որ կ'ըսէ, Հայր Սուրբ, Հայրը Սուրբ է, մեր Տէրն է, ինծի չէ այդ խօսքը։ Հայր Սուրբը որ կ'ըսեն, ես չեմ, մեր Տէրը Հայրն է, Սուրբը, իրմէ կը խնդրենք, որ ինքը մեղքերու թողութիւն տայ։ Եւ մենք ալ որպէս քահանաներ, հոգեւորականներ, կ'ըսենք, Աստուած թողութիւն շնորհեցցէ։ Աւասիկ կը տեսնենք այնպիսի ամրակուռ խօսքը մեր Տիրոջ, որ հաւատացէք, կ'արձագանգէ մեր հոգիներու սրտերու մէջ։ Եթէ երկիւղածութեամբ մօտենանք, հաւատացէք, մենք զմեզ հրեշտակներու նման գտնենք, կը սաւառնինք երկնքի մէջ, հաւատացէք, բայց երբ որ անկեղծ ոգիով, սրտով գանք, ծնկաչոք եւ աղօթենք։ Կ'ըսէ Սաղմոսերգուն, շատ գեղեցիկ խօսք ունի, կ'ըսէ. «Բարձրացուցէք», կ'ըսէ, «Տէրը, մեր Աստուածը, երկրպագութիւն ըրէք անոր պատուանդանին, անիկա սուրբ է»։ Հետեւաբար Սուրբ Խաչի որեւէ նշանը, Սուրբ Խաչը համբուրելը, յարգելը կը նշանակէ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս սիրել է։ Պարզ օրինակ պիտի տամ։ Այսօր ամէն երկիր իր դրօշակը ունի, չէ՞։ Իր թագաւորը ունի։ Գիտէք, քայլերգ կ'երգուի դրօշակին ի պատիւ, պետութեան ի պատիւ, չէ՞։ Դրօշակը կու գան կը համբուրեն, որով երկրին պատիւն է, այդպէս չէ՞։ Ո՞ւր մնաց խաչը, մեր Տիրոջ խաչը, Միածին Որդի խաչը, որ ատիկա դրօշակներուն դրօշն է, ճշմարտութիւնն է, անոր առջեւը հազար երկրպագութիւն ընելը դեռ քիչ է։ Հա, դրօշակները։ Եռագոյն կայ, Նեւատայինը կայ, գիտէք, յարգանք դրած ենք, ուր մնաց եթէ դրօշակը մենք կը պատուենք, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը ալ աւելի պէտք է պատուենք։ Այդպէս չէ՞։ Մեզի աշխարհ բերողը մեր Տէրը եղաւ։ Դրօշակը չի բերաւ մեզի։ Դրօշակը երկրին պատիւն է։ Ամէն երկիր իր դրօշակով ի՞նչ կ'ըլլայ, կը պատկերացուի, կը զանազանուի։ Ատոր համար դրօշակներ եղած են։ Վերջինը կ'ըսէ, ինչո՞ւ համար կ'ըսէ, քրիստոնեաներ աղօթելու ատեն կը խաչակնքեն։ Բոլորս ալ յիշած ըսի, Ամենասուրբ Երրորդութիւն երրորդութիւնը առնելով Քրիստոսի փրկագործեան խորհուրդը կը նշանակէ։ Եւ հաւատացեալը խաչակնքելով Աստուծմէ կը խնդրէ զօրութիւն։ Մենք երբ որ կը խաչակնքենք, Աստուծմէ զօրութիւն կը խնդրենք, որպէսզի մեր միտքերը, մեր հոգիները, մեր սրտերը անգամ եւս մաքրէ ու բիւրեղացնէ, սիրելիներ։ Որեւէ մէկ հարցում։